Bore da, a croeso cynnes iawn unwaith eto i'r siedweddi yng Tŷ'n yr Ardd yn Edarn. A mae'n cyfle ni ddod at ei gilydd trwy'r we a fod gyda'n gilydd mewn addoliad a diolch a gweddi. Mae o'n gyfle i ni rhoid i un ochr chydig bach o llonydd ac amser i edrych yn ôl dros yr wythnos sydd wedi bod, i cofio'r pethau sydd wedi ein poeni a'n drysu, y pethau sydd wedi ein bendithio ni, ac i cyflwyno i gofal grasol yr arglwydd ein holl pryderon. So os da chi wedi cael cyfle i eistedd lawr a goleuo ganwyll, beth am i ni jyst fod yn ddistaw am eiliad a paratoi ein hunain am ein gwasanaeth bore yma ar y 4 Sul y Pasg. Un o'r pethau da ni'n colli ar hyn o bryd ydy dod at ein gilydd i ganu emyna. So dwi wedi dod o hyd i emyn a dwi'n mynd i ddarllen ni y hanner gyntaf rwan a'r hanner arall ar diwedd y gwasanaeth. Emyn reit gyfarwydd i chi gyd, dwi'n siŵr, ac os gennych chi copi o emynau'r caneuon ffydd adra, mae o'n rhif 687. A mae o'n fath o weddi. Dal fi fy niw, dal fi i'r lan, yn enwedig dal fi lle rwy'n wan. Dal fi yn gryf nes mynd i maes, o'r byd sy'n llawn o bechod cas. Gwna ni'n gyfoethog ym mhob dawn, gwna fi fel halen peraidd iawn. Gwna fi fel seren olau wiw, yn disgleirio yn y byd rwy'n byw. Amen. A felly, da ni'n cychwyn ein gwasanaeth. Mae'r taflen ar gael ar wefan yr esgobaeth. Os da chi wedi cael copi, gewch chi ymuno â fi wrth i ni fynd drwyddi. Felly, da ni'n cwrdd gyda'n gilydd yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Crist ddoe a heddiw, y dechrau a'r diwedd, alffa ac omega. Ef buau bob amser a phob oes. Iddo ef y borgogoniant a'r gallu, o oes i oes ac am byth bythoedd. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir, alleluia. Da ni'n troi rwan at ein gweithred o edifeirwch, a mae yna gyfle i ni sbio nôl dros yr wythnos wedi bod, ac i fod yn hollol agored gyda'n Tad am y llefydd lle da ni wedi bod yn llai na cariadus, lle mae geiriau wedi rhedeg allan o'n gennau ni heb feddwl. A'r amser mor anodd, mae o'n fwy heriol nag erioed i fod yn llawn tawelwch ac ymynedd bob amser. Mae'r salm am heddiw, salm 23, yn mynd i arwain ni i fewn i'n cyffes bore yma. Yr arglwydd yw fy Migael, ni bydd eisiau arnaf. Gwna mi orwedd mewn porfeydd breision, a thywys fi gyr llaw dyfroedd tawel, ac mae ef yn fadfywio. Fem harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder, mwyn ei enw. Trigyrha wrthym o Dduw, rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd, a dyro i ni dy iachawdwriaeth. Bydde di Dduw ein Tad fadda i ni a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a rhoddi i ni ras a nerth yr Ysbryd Glân. Amen. Da ni troi rwan at ein Beibla am y darlleniadau am heddiw y 4 Sul y Pasg. A dwi eisiau jyst darllen yn gyntaf, mae actau a 1 ar Efengil sydd gen i ni heddiw. Dwi eisiau darllen yn gyntaf o Genesis pennod 7 hefyd. Dwi eisiau ydych chi'n gyfarwydd iawn ar hanes y diliw.
Yna dwedodd yr arglwydd wrth Noa, dos i mewn i'r arch, ti a'r holl deulu, oherwydd gwelais dy fod di yn gyfiawn ger fy mron yn y genhedlaeth hon. Cymer gyda thi 7 bar o'r holl anifeiliaid glân, y gwryw a'i gymar, a phar o'r anifeiliaid nad ydyn slân, y gwryw a'i gymar, a phob yn 7 bar hefyd o adar yr awyr, y gwrw a'r fenyw, i gadw ei hil yn fyw ar wyneb yr holl ddaear. Oherwydd ymhen 7 diwrnod para fydd i lawio ar y ddaear, am 20 diwrnod a 20 nos. A byddaf yn dileu oddi ar wyneb y ddaear, bopeth byw a wneithym. Gwnaeth Noa bopeth fel y gorchmynodd yr arglwydd iddo. 600 oed oedd Noa pan ddaeth dyfroedd y diliw ar y ddaear. Rhandewch ar hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodi Iesu Grist oddi wrth y meirw. Daw'r ail ddarlleniad o lyfr Actau'r Apostolion, yr ail bennod. Bywyd y credinwyr. Daeth ofn ar bob enaid. Yr oedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud drwy'r apostolion. Yr oedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin. Byddent yn gwerthu heiddo a'i meddiannau ac yn ei rhannu rhwng pawb, yn ôl fel y byddai angen bob un. A chan ddyfal barhau beunydd yn unfryd yn y deml, a thorri bara yn ei tai, yr oeddent yn cydfwyto mewn llawenydd a symledd calon, danfoli Duw a chael y wyllus da'r holl bobl. Ac yr oedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa y rhai oedd yn cael eu hachub. Grandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Daw'r ail ddarlleniad o y lythyr gyntaf at Pedr. Byddai'n ffeindio fo. Llythyr cyntaf at Pedr, yr ail bennod. O blegyd hyn sydd gymeradwy, bod rhywun am fod ei feddylfryd ar Dduw yn dygymod a'i flinderau iddo dioddef ar gam. Oherwydd pa glod sydd mewn dygymod a chael eich cernodio am ymddwyn yn ddrwg. Ond os am wneud daioni y byddwch yn dioddef, ac yn dygymod â hynny, dynnu'r peth sy'n gymeradwy gan Dduw. Canes i hyn eich galwyd, oherwydd dioddefodd Crist yntai ar eich mwyn chwi, gan adael eich chwi esiampl, eich chwi galwn yn ôl i drau def, yng ngeiriau'r ysgrythyr. Ni wnaeth ef bechod, ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl. Pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu'r cyfiawn. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren, mwyn i ni ddarfod am pechodau a byw i gyfiawnder. Trwy ei archoll ef y cawsoch iachad, oherwydd roedd eich fel defaid a disberod, ond yn awr, troesoch at fugail a gwarchodwch eich uneidiau. Grandewch ar yr hyn a mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Grandewch rwan ar Efengil yn ôl Sant Ioan, y 10fed pennod. Dameg corlan y defaid. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, lleidr ac ysbeiliwr yw'r sawl sy'n mynd i mewn trwy'r drws i gorlan y defaid, ond sy'n dringo i mewn rhywle arall. Yr un sy'n mynd i mewn trwy'r drws yw bugail y defaid.
y mae ceidwad y drws yn agor i hwn, ac mae'r defaid yn clywed ei lais, ac yntau'n galw ei ddefaid ei hun wrth ei henwau ac yn ei harwain hwy allan. Pan fydd wedi ddod a'i ddefaid ei hun i gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen, a'r defaid yn ei ganlyn oherwydd ei bod yn adnabod ei lais ef. Ni chanlynant neb dieithr byth, ond ffoi oddi wrtho, oherwydd nid ydynt yn adnabod llais dieithriaid. Dwedodd Iesu hyn wrthynt ar ddameg, ond nid oeddent hwy'n deall ystyr yr hwn yr oedden ni lyfaru wrthynt. Felly dwedodd Iesu eto, yn wir, rwy'n dweud wrthych, my fi yw drws y defaid. Lladron ac ysbeilwyr oedd pawb y daeth o'n blaen ni, ond ni wrandawodd y defaid arnynt hwy. My fi yw'r drws. Os daw rhywun i mewn trwy fi, caiff ei cadw'n ddiogel. Caiff fynd i mewn ac allan, a dod o hyd i borfa. Ni ddaw'r lleidr ond i ladrata, ac i ladd, ac i ddinistrio. Rwy fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyfiawnder. Gwrandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith newydd. Trwy atgyfodiad Iesu Grist, oddi wrth y meirw. Mae'r eglwys yn galw heddiw heblaw yn pedwerydd Sul y Pasg yn Sul y Bugail Da. A da ni'n gallu clywed pam ar ôl cael y darlleniadau o lythyr Pedr a'r Efengil. Ond cyn i ni feddwl amdan bugeiliaid a praidd, dwi eisiau ni feddwl hefyd amdan be glwson ni o lyfr Genesis a hanes Noa a'r diliw. Dwi wedi clywed sawl un yn dweud, a dwi wedi bod yn euog y dweudon hun dros y ddyddiau dwytha yma, ei bod ni gyd yn yr un cwch yn yr argyfwng yma. Ond ydy hynna ddim cweit yn wir nag ydy. Falle bod o'n fwy gwir i ddeud, ei bod ni gyd yn gwynebu'r un storm, yr un diliw, yr un argyfwng. Ond mae'n cychod ni, da ni'n hwylio, yn eitha gwahanol. Efallai da ni'n dychmygu cwch fel arch Noa. A falla sy'n chi lot o deulu adra neu lot o anifeiliaid, mae'n gallu teimlo fath o arch Noa ar hyn o bryd. Ond i rei bobl, mae hwylio ar hyn o bryd yn teimlo fatha bod mewn cwch bach, a'r dŵr yn dod i fewn trwy'r gwylod, a chitha'n bilio allan nerth bob dim. Mae yna rei eraill wrth gwrs, lle mae cwch nhw yn foethus ac yn llawn bob dim maen nhw angen. Mae gen ni gyd wahanol cychod i hwylio ar y dyfroedd sydd o gwmpas ni ar hyn o bryd. Felly be fydden ni'n neud amdan hynny? Dwi'n meddwl os da ni'n sbïo ar yr hanes sy gen ni o'r gymuned gyntaf, y gymuned gyntaf Cristnogion o lyfr yr Actau, gwelwn ni esiampl fanna o bobl yn dysgu byw mewn byd wahanol. Pan nath Noa i fewn i'r arch, roedd yn cael ei warchod gan beth oedd mynd i ddigwydd. Oedd yn cael ei ddiogelu, oedd o'n llychesu yn ei arch. A dyna beth ni gyd i bod yn neud yn ddiweddar ynde, llychesu. Da ni wedi bod yn cael ein gwarchod a'n diogelu o fewn ein cartrefi. A da ni'n gorfod edrych o'n gwmpas a gweld pa fath o fyd newydd fydd hi ar ôl iddyn ni cael dod allan. Cafodd Noa y fraint a'r cyfrifoldeb o cychwyn o'r newydd, ail dechrau. A fydd rhaid i ni hefyd ail ddechrau ar ôl i ddod allan o'r arch. A mi oedd yna addewid gan Dduw i fod gydag o. Oedd y gymuned gyntaf y Cristnogion hefyd yn gorfod edrych ar y byd a byw ynddi o'r newydd. A da ni'n clywed fel oedden nhw yn rhannu bob dim. Fel oedden nhw'n edrych ar ôl ei gilydd, yn dod at ei gilydd,
ac yn gwarchod ei gilydd. Da ni hefyd wedi dysgu hynny o'r newydd yn ddiweddar, wrth i ni dibynnu ar ein cymunedau, ar y bobl sydd yn gweithio yn y siopa, sydd yn gofalu amdano ni, am y gwasanaeth iechyd. Da ni hefyd yn troi at ein gilydd ac yn pwyso ar ein gilydd mwyn dod drwy'r argyfwng yma. A hyd yn oed gobeithio bod y bobl yn y cychod bach rhwyfo ar ben eu hunain yn cael ei dal a'i cynnal gan bob dim o'i gwmpas nhw. Felly wrth ni edrych ar hanes Duw yn gweithredu drwy'r canrifoedd a drwy'r blynyddoedd hir, da ni'n gweld rhywbeth cyson, bod yna fugail da yn ein arwain ni, weithiau i mewn i llan, i cadw ni'n gynas ac yn ddiogel tra mae'r storm yn pasio drosodd, ac wedyn yn ein arwain ni allan unwaith eto i porfeydd newydd. Da ni wedi cael yn arfer i meddwl amdano ni hunain fatha praidd yn dilyn y bugail da. Ond mae yna alw yma hefyd i ni fod dim just yn aelod o'r praidd, ond yn bugeiliaid ein hunain. Mi glywes i ddameg y diwrnod o blaen, dameg cyfoes a deud y gwir. A falle ydych chi wedi clywed hi o'r blaen, ond mae o werth i ail adrodd, dwi'n meddwl. Ond na ddyn yn mynd am dro, ac wrth iddo fynd trwy'r mynyddoedd, nath o ddod o draws bugail, ac oedd gan o ffon yn ei law wrth gwrs. Dwedwch, medda'r dyn, ydy o'n wir bod chi'n defnyddio'r ffon yna i ddal y defaid a'i tynnu nhw tuag atach chi? Nac ydy, medda'r bugail. Mae o fel siap yma mwyn i fi fflannu hi yn gadarn yn y ddaear a pwyso arni tra dwi'n sefyll ac aros i'r defaid dod ata i. Meddyliwch amdan hynna. Meddyliwch am fod yn gadarn yn eich traed, yn sefyll yn llonydd. Sut ydyn ni fod yn debyg i'r bugail yna, yn ganol ein cymunedau ni? Sut ydyn ni tyfu y teimlad yna o fod mor gadarn a sicr a di-ofn yng nghanol y storm, yng nghanol ein cwch bach, mwyn i pobl troi at ni a gofyn beth sydd eu cynnal nhw yng nghanol hyn i gyd. Be maen nhw yn wrando arno fo? Be maen nhw'n gweld a ni ddim yn gweld? Achos da ni'n dilyn y bugail da ei hun. A mae yna gyfle i ni bod yn braidd iddo fo ac yn bugeiliaid i bobl eraill. Dewch ni feddwl amdan hynna am eiliad. Da ni ar drothwy byd newydd. Gawn ni ond obeithio o fydd o'n byd gwell, a bydd pethau yn newid. A'r pethau da ni wedi dysgu sydd ddim yn llesiant i ni gyd yn newid. Byddwn ni'n edrych ar ôl ein gilydd. Byddwn ni'n trysori o bobl hynny da ni'n dibynnu arnynt. Ac yn trysori ein henoed, ein bregus, ein cymunedau, y fama yng nghefn gwlad, ein ffermwyr ac amathyddwyr. Pawb sydd yn rhan o'r byd. Gadewch i ni hefyd ymddiried yn gyson ac yn bob dydd yn y bugail da ei hun, sydd yn galw ni wrth ein henwa ac yn nabod ni, sydd yn ein gofyn i ni fod yna i bawb arall yn gwmpas ni hefyd. Amen. Dwi wedi colli'n haflen wan. Gadewch ni felly troi at yr arglwydd mewn gweddi.
Ac i cychwyn ein gweddia, rwy am mynd yn ôl at Salm 23. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll du, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd rwy ti gyda mi, a thwialen a ffon yn fy nghysuro. Gweddiwn. Gweddiwn ar i'r eglwys fod yn un, wrth dystio i'r efengil a'i chyhoeddi. Gweddiwn dros ein arweinwyr ffydd, yr archesgob a'r esgobion, yr archdiaconiaid, a phawb sydd yn gweinyddu efengil Crist yn yr amser anodd yma. Gweddiwn dros ein brodyr a chwiorydd sydd yn mynd trwy Ramadan ar hyn o bryd, eu mis sanctaidd nhw a'r cyfnod mor heriol. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn anheddwch a sefydlogrwydd i'r holl bobloedd, a thros arweinwyr y cenhedloedd. Gweddiwn am doethineb, a cariad, ac ewyllus da i deyrnasu ym mhob man, gan feddwl yn wedig o gwledydd hynny sydd mwyaf bregus ar hyn o bryd. Gweddiwn dros de a gogledd Corea. Gweddiwn dros y bobl yn yr Yemen, bobl Syria, bobl yn Palestina. Gweddiwn am heddwch a iechyd ym mhob man. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn dros y claf a'r thawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hanghenion, gan feddwl yn enwedig am ein gwasanaeth iechyd. Ein gofalwyr mewn cartrefi preswyl, ein glynhawyr, y dynion bins, y dynion post, ein athrawon. Gweddiwn dros ein cymunedau bregus, ffoaduriaid, ein henoed, bobl anabal, pobl sy'n byw gyda cyflyrau iechyd hir dymor, pobl sydd yn dioddef oherwydd ei iechyd meddwl, dros ein busnesau annibynnol bach, dros ein ffermwyr, am pysgotwyr ac amaethyddwyr, a phawb sydd yn cynhyrchu bwyd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn am fendith yn ein cartrefi, dros ein perthnasau a'n cyfeillion a phawb a garwn, a'r wasgar, ond gyda'n gilydd mewn cariad. Gweddiwn am bendith dros pawb sydd yn byw ar ben eu hunain ac yn profi unigrwydd ac ofn, a phawb sydd dan pwysau mewn lle cyfyng efo dim digon o lle i chwarae, a pwysau yn tynnu arnynt. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Ac yn olaf, cyflwynwn ein hunain, a phawb y gweddiwn drostynt i drigaredd a nodded Duw. A cymerwn eiliad o ddistawrwydd rwan i gofio pawb dan ei gweddio drostynt. Dad Trigarog, derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ac i orffen yn ôl at Salm 23. Yrwyt yn arlywio bwrdd o'n blaen yng ngwydd fy ngelynion. Yrwyt yn eneinio fy mhen ac olew, y mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr, bydd daioni a thrigaredd yn fy nilyn, pob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hir arglwydd, weddill flynyddiau.
Amen. A dwedwn gyda'n gilydd, gweddi'r arglwydd. Ein Tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn nina ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, neith yr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti wrth deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Parodd Duw ein geni ni o'r newydd i obaith bywyd, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. O llalluog Dduw, dy fab Iesu Grist yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Cofoda ni sy'n ymddiried ynddo ef o farwolaeth pechod i fywyd cyfiawnder, fel y ceisiwn y pethau hynny sydd uchod, lle mae ef yn teyrnasu gyda thi yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithiad Dduw ni, cadwedd ni rhag drwg, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Ac i cloi, gawn ni'r ddau bennill ola o'r emyn. A falla ar ôl i'r gwasanaeth gorffen, ewch chi chwilio amdani a chanu hi eich hunain. Disg im fy niw, disg im pa fodd, i ddweud y gwneithir wrth dy fodd. Disg im ryfela ar ddraig heb goll, a disg im goncro pechod oll. Tra caffwyr rodio'r ddeiar hon, rhod y dangnefedd dan fy mron, ac yn y diwedd moes dy law, im dwyn i mewn i'r nefoedd draw. Emyn cyfarwydd iawn gan William Williams Pant y Celyn. Diolch am fod efo ni bore yma, a bendith Duw tad holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a bydd gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Tan y tro nesa, cadwch yn saff, cadwch yn ddiogel, a cadwch eich gilydd. Amen.